Head ajakirjanikud, alustame pressikonverentsiga, mis on pühendatud täna riigi järgmise aasta eelarvele. Teie ees on peaminister Jüri Ratas, tervise- ja tööminister Jevgeni Ossinovski ning rahandusminister Toomas Tõniste. Alustuseks sõna peaminister Jüri Ratasele. Tervist, austatud ajakirjanikud! Suur tänu tulemast ja vabandust, et pidite ootama 9 minutit kauem. Ma pean teile ütlema teie tõsidusega, et me arutasime täna Vabariigi valitsuse istungil päevakorrapunkti number 5, mis oli 2018. Aasta riigieelarve seaduse eelnõu. Ettekandjaks oli rahandusminister Toomas Tõniste. Arutelu oli tõsine ja eks selle arutelu oli kaks võimalust. Kas valitsus näeb võimalust selle see punkti heaks kiita või peab arutelusid jätkama? Valitsus kiitis selle punkti heaks ja loomulikult saatis Riigikogu poole teele ja nüüd on see, kes Eesti riigis eelarve vastu võtab, on loomulikult auväärt Riigikogu ja nende töö on nüüd teha eelarve selliseks, nagu nemad seda näevad. Aga esitanud ja see riigieelarve saab esitatud Riigikogule täna see istungi alguses. Kui lubate, siis paar sõna ma annan ülevaate, et järgmise aasta riigieelarve tulud ja kulud ületavad esmakordselt siis 10 miljardi euro piiri ja mis on kõige olulisem sellele koalitsioonile, et valitsuse eelarvepoliitika on tugev, on vastutustundlik ja kindlasti on jätkusuutlik. Me võtsime arvesse loomulikult ekspertide nõuandeid ja täna, nii nagu ka kord ette näeb, oli meil au kuulata ära ka professor Raul Eametsa, kes on siis eelarvenõukogu esimees, tema ettekanne. Ja ka nende sõnum oli see, et valitsussektor tegelikult oma eelarve puudujääki peab vähendama, kui võtta aluseks siis riigieelarve strateegia, mis sai selle aasta kevadel heaks kiidetud. Me oleme neid ettepanekuid kindlasti arvesse võtnud ja me oleme vähendanud siis valitsussektori struktuurset eelarve puudujääki poole võrra. Ja see jõuab järgmisel aastal tasakaalu lähedale ja see saab olema siis miinus 0,25% SKP-st. Meie prognooside järgi eelarve jõuab 0 punkti 2020, aga kindlasti see ei ole eesmärk. Eesmärk on see, et eelarve oleks ülejäägis ja ülejäägis eelarve peab olema aastaks, tänaste prognooside järgi aastaks 2021. Eesti maksukoormus, millest on väga palju räägitud 2018. Aastal, jääb samale tasemele, kui see oli siis aastal 2016. Ja aastatel 2018-2021 tegelikult vähenevad maksumuudatustega tööjõumaksud ja kasvavad siis tarbimis- ja kapitalimaksud. Kokku võttes jääb maksukoormus aastani 2021 alla 35% SKP-st. Nüüd kindlasti märgilise tähendusega näited on valitsussektori võlakoormus ja valitsussektori võlakoormus alaneb. Aastaks 2021 ta jõuab siis 7%-le SKP-st ja seda on tublisti vähem kui täna. Täna on see 9,4% ja see on siis 2,4% punkti vähem kui näiteks aastal 2016. Nüüd ma kindlasti arvan, et täna me saame teie ees riigieelarvest rääkida siis minu siiras tänu Eesti ettevõtjatele, Eesti ettevõtetele, Eesti ettevõtlusele, kes on annud selle võimaluse, et seda eelarvet koostada selliselt oma tulude ja kuludega, aga loomulikult ka minu siiras tänu nendele Eestima elanikele, kes igapäevaselt töötavad ja on tegelikult üldse selle sisendi annud, et seda eelarve koostada ja ilma naljata. Et tänu ettevõtjatele, tänu Eesti elanikele me üldse saame täna teile eelarvet tutvustada. Nüüd riigieelarve on kindlasti Eesti elu parandamise, ma julgeks öelda, üks olulisemaid instrumente. Ja siis on ametis olev valitsus teinud ka omapoolsed poliitika valikud ja ka mitmeid põhimõttelisi, ma julgeks öelda, kursimuutusi. Järgmise aasta riigieelarve on siis esimene tänasele valitsusele, kui me võime öelda
et põhieesmärgid kajastuvad täies mahus. Ja siin on väga palju häid eesmärke, häid samme. Kui lubate, ma mõningatest neid teile tutvustan, kindlasti see, et me liigume väga tugevasti edasi maksuvaba tulureformiga, me liigume edasi tervishoiureformiga ja olgu öeldud, et selle aasta alguses oli ju väga, väga tõsine see signaal just meditsiini ja arstisektori poolt, et nii edasi saa minna ja sooviti maikuu keskpaigast ka tulla välja streigiga. Mul on hea meel, et sektor ja valitsus ja loomulikult tervise- ja tööminister, kes seda protsessi vedas, said kokkuleppele. Ma arvan, et see samm, et mis on alates 2009. aasta algusest olnud, kui kohalike omavalitsuste tulubaasi vähendati ja kohalikud omavalitsused on kõige lähemal elanikel, et omavalitsustele anda tulubaas üksikisiku tulumaksu osas või ütleme selle suurusjärgu osas, mis toona vähendati tagasi, on kindlasti olnud selle valitsusliidu üks põhilisi seisukohtasid, et omavalitsused muutuksid tugevamaks, et mitmed olulised investeeringud saaks toimuma. Nüüd paar sõna maksuvaba tulureformi osas, tulumaksuvaba miinimumi tõstmine jätab siis kõigile madalat ja keskmist palka saavatele inimestele tuleval aastal palgapäeval rohkem vahendeid, rohkem palgaraha kätte. Me ütleme nii, et sellest võidavad kõik, kes teenivad brutopalgana 1776 eurot ja võit 64 eurot on nendel inimestele, kes teenivad brutopalka 1200 eurot või vähem. Samuti on ühiskondliku ebavõrdsuse vähendamiseks oluline tagada ka eakatele väärikad pensionid. Keskmine pension tõuseb uuel aastal prognooside kohaselt 6,3%, see on siis 416 eurolt 442 eurole. Järgmisel aastal ma pean väga oluliseks, et on ka palgafondide tõusud. Kõigepealt ma alustan loomulikult õpetajate palgafondi tõusust. Ja see saab olema õpetajate palga alammäär 1150 eurot. Samas kriibib mul kõrva ka heas mõttes nädalavahetusel, kui direktor Lauri Leesi andis intervju ühes telekanalis, kus ta ütles, et see ei ole õpetajate keskmine või keskmise palgani ei ole õpetajate palga alammäär jõudnud, see vastab tõele. Aga selle nimel me töötame, et iga aasta seda alammäära 100 euro piiris nihutada üles poole. Mul on hea meel, et ka lasteaiaõpetajate palgakasv on järgmisel aastal sees ja palgafond on 13,5 miljonit eurot. Loomulikult meie siseturvalisuse, sisejulgeolek, olgu see päästevalkond, olgu see politseivalkond või ka tolliametnikel, kus palgafondi tõus saab olema 4,5% ja hästi oluline on ka sotsiaalhoolekanne, kus samuti palgatõus saab olema 4,5%. Head meelt teeb ka loomulikult see, et kultuuritöötajate ja ka noorte treenerite palgatõusuks on ette nähtud vahendeid ja samuti võime siin öelda, et näiteks kõrgharidusega kultuuritöötajate palgad tõusevad, alammäär saab olema selles sektoris samuti 1150 eurot. Täna enne eelarvet me tegime ka otsuse, mis on seotud represseeritute toetusega. Teatavasti represseeritute toetus on aastaid juba olnud 192 eurot ja see saab olema tuleval aastal siis 230 eurot. Lisaks sellele, kus on olnud minu meelest selline erikohtlemine sees ja seda kahjuks on olnud need inimesed, kes toona ja kunagi käisid siis tuumakatastroofi või Tšernobõli järgsel likvideerimisel ja nendes töödes osalesid ja hoolimata sellest, kas nad täna kannavad siis taskus üht või teist passi, jutt on siis allispassis, kes täna toetust ei saa, siis ka nende toetus saab olema järgmisel aastal just Tšernobõli aspektis 230 eurot. Ja see puudutab kusagil circa 1400 inimest. Nüüd kindlasti lisaraha tervishoiule, millest tervise- ja tööminister räägib kindlasti pikemalt, aga 4 aastaga sellesse valdkonda 200 miljonit eurot, järgmise aastal 34 miljonit ja see põhieesmärk saab olema ainult üks, et vähendada arsti järjekordade pikkust, et arsti abi on kättesaadavam ja kiirem. Nagu ma ütlesin, kohalike omavalitsuste tulubaas
erinevate toetustele on valitsus otsustanud ka suurendada järgmisel aastal kohalike omavalitsuste tulubaasi nii tulumaksu kui tasandusfondi laekumises 30 miljonit eurot. Investeeringute osas ma arvan, et tegemist on ühe kui mitte kõige kõrgeima investeeringute osakaaluga riigi eelarvest ja kindlasti need on, kus me investeeringuid suuname, olgu see siis põllumajandus, olgu see ressursisäästlik tootmine, olgu see kodumaine teadus. Mul on hea meel, et on ka konkreetsed objektid, mis on võib-olla aastaid seisnud ja saavad täna oma investeeringutoetuse, nagu näiteks Kääriku spordibaas, nagu järgmisel kolmel aastal siis, nagu näiteks Tallinna linnateater, et riik ja linn taaskord näitavad head tahet, et panevad seljad kokku, nii nagu linnahalli puhul, nii ka linnateatri puhul ja et linnateatri siis see suur saal saab valmis ehitatud. Me näeme ka seda, et järgmisel aastal saab olema reaalne rahaline kate ka Ida-Viruma programmile, mitte ainult paperil, vaid reaalselt ka rahaväärtuses. Ja võib-olla väike teema, aga siiski Muhu ja Saarema elanikele oluline, et ka viienda parvlaeva lisarahastus saab kindlasti eelarves kajastatud. Ma tunnustan kindlasti ka siseturvalisuse valdkonna tööd minister Andres Anvelti, kus me näeme seda, et järgmisel aastal politsei valdkonnas tuleb juurde konstaableid või piirkondlike konstaableid, kusagil 45 inimest ja kahekordistame ka kiirreageerijate arvu. Nüüd ja ma lõpetan sellega, et selle valitsuse koalitsiooni üks prioriteet on kindlasti olnud riigi kaitse ja riigi kaitses on siis järgmisel aastal ette nähtud, ma rõhutan, see on riigi eelarve eelnõu, 528 miljonit eurot kaitsevaldkonnale ja tegu peaks olema suurima kaitse eelarve mahuga Eesti ajaloos. Ma tänan. Tervise ja tööminister Jevgeni Ossinovski, palun. Tere päevast ka minu poolt mõned sõnad siis nii sotsiaalministeeriumi valdkonnast kui ka erakonna juhina natukene sellest suunast, et kui me oleme siiani valitsuse poolt erinevaid eelarve otsuseid tehes pidanud teile ja avalikusele selgitama ja põhjendama teatud ebapopulaarsed otsuseid, mida valitsus on pidanud tegema erinevate maksumuudatuste kontekstis, siis täna oli siis see päev, kus nii valitsuse liikmed kui ka avalikus näevad paperil seda, miks seda kõike tehti. Ja eks poliitiline tsükkel ikka selline on, et selleks, et 1. jaanuarist midagi jõustada, siis vajalikud maksumuudatused on vaja teha ära 1. juuliks, siis eks sellest tulenevalt on ka võib-olla fookus siieni olnud nendel asjadel, mis on hädavajalikud selleks, et positiivsed ja pikas vaates olulisi otsuseid langetada. Ja kui võtta need otsused kokku, püüda neid kokku võtta mõne sõnaga, siis ma arvan, et see on hästi sotsiaalmajanduslik eelarve. See tähendab seda, et meil on kindlasti oluline rõhk sellel, et tagada Eesti majanduse kiirem kasv pikemas vaates, investeerida kasvupotentsiaali juba täna selleks, et tulevikus kasvada ja teisest küljest tagada samal ajal ka kõikidele Eesti inimestele võrdsemad võimalused nii ühiskonna elus laiemalt osalemiseks, aga ka tegelikult majanduskasvu panustamiseks. Ja eks aina kasvav osa sellisest majandusteadusest ütleb ju seda, et võrdsemad ühiskonnad kasvavad kiiremini või teisipidi, et need ühiskonnad, kus ebavõrdsus on väga kõrge, nende majanduskasv saab sellest pärsitud, kuna sellega kaasnev vaesus hoiab hulka inimesi oma potentsiaali lõplikult või maksimaalsel määral rakendamast. Näiteks inimesed ei saa piisavalt tööturul osaleda ja nii edasi. Ja eks ka neid sotsiaalseid tegevusi, mida riik teeb, tegelikult tuleb vaadata pikemas vaates
mitte ainult siis ühiskondliku sidususe ja heaolu suurendamisena, vaid tegelikult panusena ka majandusarengusse pikemas vaates. Ja loomulikult järgmise aasta eelarve jätkab seda olulist suunda, mida minu erakond on aastast 2014 valitsuses teinud, mis puudutab siis laste ja noorte võrdsemate võimaluste tagamist, laste vaesuse vähendamist. Järgmisest aastast kasvavad taaskord lapsetoetused esimesele ja teisele lapsele 50 eurolt 55. Reform jõuab siis lõpule aasta hiljem, aastal 2019, kui lapsetoetused siis kasvavad esimesele ja teisele lapsele siis 60 euroni, mis siis võrreldes aastaga 2014, kui neid otsuseid meie juhtimisel tegema hakati, on siis lastetoetuste kolmekordistamine esimesele ja teisele lapsele. Samal ajal siis järgmisel aastal on esimest korda täis aasta peale toimib siis lasterikka peretoetus, mis tähendab siis seda, et kolme ja enama lapselised pered, kes täna saavad siis 400 eurot juurde, ehk siis kolme lapseline pere saab sel aastal pool aastat 500 eurot, järgmisel aastal siis 510 eurot, kuna ka esimese teise lapse toetus kasvab, rakendub järgmisel aastal terveks aastaks ja on terve aasta siis ka üksikvanem elatisabi fond, mis kokkuvõttes meie prognooside järgi viib Eestis lastevaesuse näitajad järgmise aasta lõpuks üle järgmise aasta alguseks enam vähem Põhjamaade tasemele, mis on erakordne saavutus, mitte ainult absoluutnumbrina. Me oleme juba toonud välja rohkem kui 10 000 last absoluutsest vaesusest välja ja see positiivne mõju jätkub, vaid ka vaadates ümberringi väga paljusid Euroopa riike, siis väga paljudes Euroopa riikides on pigem oleme näinud lastevaesuse numbrite osas tagasi langust, eriti mis puudutab Lõuna-Euroopa riike, kes siin kriisist on räsitud olnud. Teise poolena sellest samast teemast, ehk siis võrdsemad võimalused järgmisele põlvkonnale on loomulikult haridus. Ja haridusinvesteeringud on selle valitsuse ajal ühed ambitsioonikaimad. Me paneme lähiaastatel haridusse ligi 100 miljonit eurot juurde, mis on umbes 10% hariduskulutuste kasv. Järgmisel aastal siis põhiline summa läheb õpetajate palgatõusu, nagu mainitud sai. Õpetajate palgatõus siis miinimumpalgana siis kasvab või õpetajate miinimumpalk siis kasvab 1150 euroni, samal ajal arvestuslik keskmine juba pea 1400 euroni, nii et me tegelikult oleme õiges suunas astumas. Tõsi on see, et see haridusstrateegias, elukestva õppestrateegias kokku lepitud siht veel päris käes ei ole, aga suurte sammudega sinna poole liigume. Nüüd teine pool sai juba mainitud, tervishoiu valdkonnas on kahtlemata märgiline aasta. Ühelt poolt siis on langetatud vajalikud otsused ja eelnõu juba eelmisel nädalal ka Riigikogu poole teele läks, et laiendada haigekassa tulubaasi järgmisel aastal siis 35 miljonit ja reformi siis elluviimise lõpuks aastal 2022, kuna ta etapiviisiliselt rakendub, on siis kokku täiendavalt üle 300 miljoni euro riigieelarvest haigekassasse minemas ja selle eesmärk, nagu sai öeldud, on eeskätt siis ravijärjekordade lühendamine. Samal ajal siis järgmisest aastast jätkuvad ja rakenduvad need sammud tervishoius, mis ka seal vähendavad patsientide oma osalust, oma taskust makstavaid kulusid, ehk siis parandavad siis ligipääsu erinevatele tervishoiuteenustele. Esiteks on Riigikogus juba arutlusele jõudnud siis meie eelnõu, mis puudutab retseptiravimite olulist soodustamist nendele inimestele, kelle retseptiravimite kulud on ülemääraselt kõrged. Ja teiseks siis järgmine aasta on esimene täisaastake, kus siis toimib meie hambaravihüvitis, mis on juba esimese paari kuuga andnud enam kui 25 000 inimesele siis soodustatud hambaravi ja otsime võimalusi ka selleks, et seda hüvitise määra, mis selle aastal oli, nagu öeldud, et kui eelarve võimaldab, saab seda ka suurendada. Ja lõpuks siis järgmisest aastast, kui nüüd hankemenetlus edukalt lõpuni kulgeb, on immuniseerimiskavasse lisatud siis tüdrukute vaktsineerimine emakakaela vähi vastu. HPV vaktsiinist on üks viimaseid Euroopa Liidu liikmesriike, kes selle oma riiklikusse immuniseerimiskavasse võtavad ja tegemist on kindlasti
jällegi ühe pika vinnaga otsusega, mis suremusnäitajad hakkab mõjutama alles kuskil 15, 20, 30 aasta pärast, aga taaskord otsused on vaja teha täna selleks, et tulevikus elusid säästa. Tööturul on olulised muutused toimumas, mitte ainult demograafiast tulenevalt või majanduskasvust tulenevalt, ehkki need mõjud on kahtlematult olulised, ka mitmed reformid kas liiguvad edasi nagu töövõime reform, saavutades siis järkjärgult oma täis nii-öelda rakendumise, aga ka mitmed olulised teemad on uutena siis või uute meetmetena riigi poolt tarvitusele võetud. Esiteks sellest maist on siis käivitanud töötavate inimeste ümberõppeprogramm, kes siis on madala kvalifikatsiooniga, juba esimesest maist see toimib ja järgmisel aastal see esimest korda täismahus, kus me näeme, et tõepoolest siis inimesi võiks tulla umbes 15 000 inimest saada seda täiendavat õpet, ehk siis mitte, kui tänaseni on töötukassa koolitanud ainult töötuks jäänud inimesi, siis tänasest me juba esimesest maist koolitame ka neid inimesi, kes on tööl, aga kelle kvalifikatsioon tänapäeva majanduse nõudmistele enam vastu ei pea. Muuhulgas siin on üleval just teile olnud teema sellest, et kuidas tasuta eesti keele kursused on integratsiooni sihtasutuse kaudu otsa saanud, nagu nad ikka otsa saavad üsna kiiresti, et siis ka siin kohal teadmiseks, et selle sama programmi raames ka eesti venekeelsed inimesed saavad töötukassast tööl olles ka tasuta eesti keele kursuseid ja juba esimestel kuudel on ligikaudu 1000 inimest seda võimalust ka kasutanud ja soovitan seda teistel ka edaspidi teha. Käivitub ka mitteaktiivsete noorte tugisüsteem, millest on pikalt juttu olnud, valitus arutas seda eelnõu siin paar nädalat tagasi ja viimased ettevalmistused on tegemisel, et järgmisest aastast see süsteem rakenduks, siis koos kohalikud omavalitsused hakkavad juhtumikorralduse põhimõttel palju siis täpsemalt ja sihitatumalt tegema teema nende inimestega, kelle üleminek formaalharidussüsteemis tööturule millegi pärast sujuv ei ole. Me teame, et meil on üsna suur hulk inimesi, kes formaalharidussüsteemist on lahkunud reeglina ilma korraliku kvalifikatsiooni saamata, aga seejärel siis edasi tööturule korralikult ja pikaajaliselt ei jõua. Meil on rakendumas 1. jaanuarist toimetuleku toetuse süsteemi muudatusest, mis toetavad tööhõive kasvu siis just nimelt alumises otsas. Täna kõik, kes vastavates majandussektorites on nendega kokku puutunud, teavad, et väga paljudel inimestel, kes toimetuleku toetus saavad, puudub igasugune motivatsioon ametlikult tööle minna, sellepärast, et iga euro, mis sa teenid, võetakse lihtsalt toimetuleku toetuse süsteemist maha. 1. jaanuarist see enam niimoodi ei ole. Inimesed saavad tagasi tulla tööturule niimoodi, et esimeste kuude jooksul nad saavad nii toetust kui ka palka, siis järk-järgult hakatakse toetust vähendama selleks, et inimestel tekiks siis pikaajaline suhe tööandjaga tööturule, nii-öelda reintegratsioon tööturule ja selle tulemusena saaksid nad toetuseskeemist siis kestlikult välja ja tööturule tagasi. Valitsus on ära otsustanud hoolduskoormuse vähendamise esmased ettepanekud, mis puudutavad nii erinevate keerukate diagnoosidega ja suure hooldusvajadusega isikute paremaid hooldusvõimalusi ühelt poolt, aga selle mõte ei ole mitte ainult sotsiaalteenust pakkuda, vaid tegelikult tööturu jaoks vabastada need tublid ja tööeas inimesed, kes tahaksid tööturul panustada, aga nad ei saa seda teha, sellepärast, et peavad hoolt kandma oma lähedaste eest. Loomulikult süsteemne ja pikaajaline lahendus eeldab veel põhjaliku ettevalmistust, aga esimesed sammud saame selle kaudu teha selleks, et inimesed, rohkem inimesi saaksid tööturul aktiivselt osaleda. Ja täna kiitis valitsus heaks ka vanemahüvitise esmased muudatused, mis ühelt poolt soodustavad isade suuremat osalemist laste kasvatamisel ja siis peresisese siis laste kasvatamiskoormuse võrdsemat jaotamist ühelt poolt, aga teiselt poolt ka soodustavad kiiremat tagasiminekud tööturule naiste puhul, et kui täna siis üle miinimumpalga, tegelikult üle eelmise aasta miinimumpalga teenivad inimesed, siis hakkavad vanemahüvitist kaotama, siis tulevikus on nad seda enam sellisel viisil ei tee. Nüüd majanduse poole pealt on kindlasti oluline märkida neid muudatusi, mis või neid tegevusi, mida valitsus teeb, ja ma arvan, et üks oluline märksõna on siin regionaalsus. Ja selge on see, et selleks, et ääremaastumist tegelikult vähendada või pidurdada, on oluline, et
majandusvõimalused oleksid tagatud või need meie kohalikud omavalitsused oleksid üksustena majanduslikult jätkusuutlikud ja sinna me tõepoolest oleme panustamas päris palju ressurssi. Me oleme toetamas lairibaühenduste ehitamist koostöös omavalitsustega, me oleme käivitamas siis järgmisest aastast suuremahuliselt üürielamute programmi selleks, et pakkuda siis tööjõule, mobiilsele tööjõulele siis elamisvõimalusi, see on täiesti praktiline ja reaalne probleem. Kui näiteks Viljandi tööandja otsib endale töötajaid selleks, et laiendada oma tootmist ja juhtumisi Kohtla-Järvel pärast Nitroferdist või VKG-st koondamist on see reaalne inimressurss olemas, siis need inimesed ei saa Viljandisse kolida sellepärast, et sinna ei ole kuskile elama minna ja samal ajal nende endi kinnisvara väärtus Kohtla-Järve linnas on väga madal, mis tõttu ei ole ka võimalik eluaset muuta ja sellepärast nendes riikides, kus tööjõud on iseenesest mobiilsem, selle järele võib-olla vajadust oleks vähem, aga Eestis, kus takistus mobiilsusele tööjõu väikese Eesti sees on tegelikult väga suured takistused, on see kindlasti oluline meede selleks, et regionaalset ettevõtlust toetada. Samamoodi jätkame siis selle programmiga, mille hüüdnimeks on EIT, ehk siis elektri internet teed ja see tähendab siis meie erinevate siis regionaalsete ettevõtete liitumistoetusi erinevate sidevõrkudega. Sellel aastal on see esimest korda laiaulatuslikumalt kättesaadav. Järgmisel aastal on selleks ette nähtud 1 miljon ja ülejärgmisest aastast alates juba 5 miljonit eurot aastas. Ja nende ja paljude muude muutuste tulemusena on oluline tähele panna tulemust. Ja tulemus on see, et kui aastal 2015 oli Eestis suhtelise vaesuse määr 21,6%, ehk siis umbes 280 000 Eesti inimest elasid suhtelises vaesuses, siis järgmisel aastal meie arvutuse ja prognoosi järgi võiks need inimesi olla umbes 16%, ehk siis mõne aastaga langus 22%-lt 16%-le ja see tähendab, et 70 000 Eesti inimest on vahepealsel ajal suhtelisest vaesusest välja läinud ja seda arvestusega, et ka suhtelise vaesuse piir on päris kiiresti tõusnud, kuna suhtelise vaesuse piir on seotud mediaanpalgaga. Ja see ei ole üldse mitte väike saavutus, mille pikaajalised mõjud kindlasti on nii ühiskondliku sidususe suurendamisel, aga tegelikult ka selleks, et ka tuleviku majanduskasv ja ühiskondlik areng tervikuna oleks kiirem, aga selle võrra ka stabiilsem. Aitäh! Rahandusminister Toomas Tõniste, palun! Aitäh, head ajakirjanikud! Mina siis rahandusministrina esindan siin IRL-i ja kuna eestkõnelejad juba nii põhjalikult tutvustasid eelarvet, siis mul on selle võrra lihtsam, et saan teha lühemalt ja ehk andestate, kui ma veel mõnda numbrit või fakti siin ülekordan, aga alustame siis. Et kui nüüd lühidalt 2018. aasta eelarve kokku võtta, siis võib öelda, et mitmeid kavandatud uusi makse ei tule, maksukoormus ei tõuse, tööjõu maksud vähenevad. Meie majandus kasvab plaanitust kiiremini ja see võimaldab panustada rohkem meie riigi kaitsevõime ja perede heaolu kasvu. Ja meie riigi rahandus on jätkuvalt ka tulevikus väga heas korras. Rahandusministrina on mul väga hea meel, et saime eelarvet kokku panna nii, et mitmed kavandatud uued maksud ei tule. Ükshaaval oleme laualt ära saanud automaksu, panditulumaksu, uue pakendiaksiisi ja ka suhkrumaksu. Samuti on otsustatud ära jätta hotellide käibemaksu tõus ja diisliaksiisi tõus 2018. aastal. Samal ajal kasvab maksuvaba tulu 500 euroni, mis oli ka IRL-i eelmiste valimiste üks põhilubadusi. Ja see tähendab seda, et veelkord tööjõumaks väheneb,
Sellest on aastaid räägitud, et seda tööjõumaksu tuleks vähendada, aga mul on hea meel, et see koalitsioon siin ka reaalselt selle jaoks midagi ära tegi. Maksukoormus on järgmistel aastatel stabiilselt eelmise aasta tasemel, ehk siis 34,4% SKP-st. Majandus kasvab plaanitust kiiremini. Meie ettevõtjad, töötajad teevad head tööd, maksud laekuvad hästi. See tähendab ka seda, et riik peab vähem majandust stimuleerima. Valitsussektori eelarve struktuurne puudujääk on järgmisel aastal vaid 0,25% SKP-st. See on siis poole väiksem, kui oli koalitsioonileppes kokku lepitud. Ja meie eesmärk on jõuda vähemalt 2020. aastaks tasakaalu või vähemalt see on minu eesmärk, aga ma loodan, et koos koalitsioonipartneritega me sinna jõuame. Me vähendame riigi võlakoormust mitme protsendipunkti jagu. Aastaks 2021 plaanime jõuda 7%-ni SKP-st, mis on nii, kui vaadata OECD riike ja Euroopa Liidu riike, siis selline tulemus on tõesti enneolematu ja seda ei väsinud ka nädal tagasi siin ECOFIN-i raames olnud OECD peasekretär mainimast ja toomas Eestit eeskuju teistele rahandusministritele, et meie riigi võlakoormus on ainult 10% alla selle SKP-st ja ta juhtis tähelepanu, mida on ka juba jõutid kritiseerida, et see annab meile võimaluse veelgi rohkem majandust elavdada ja see läbi võlakoormust vähendada suhteen SKP-s. Koos majanduskasvuga kasvavad ka kaitsekulud, et on seotud SKP 2%-ga ja see tähendab lisa 26 miljonit. Ja on hea meel tõdeda, et meie kaitsekulud on järgmine aasta ajaloo suurimad. Kasvavad ka pensionid, nagu siin enne mainiti. Rahaliselt keskmine vanaduspension 44-aastase staažiga inimesel kasvab 26 eurot, ehk siis 442 eurole. Tõusevad ka õpetajate palgad, selleks on eelarves ette nähtud lisaraha 36 miljoni euro, kasvavad sisejulgeoleku töötajatel, päästeametnikel, politseinikel, tollitöötajatel palgad kiiremini kui võib-olla oodatud. Ja teadusele suunatud rahad suurenevad ka 15 miljoni võrra. Meie suurte perede rahaline kindlustunne kasvab. Järgmisel aastal saab kolme ja enama lapseline pere ainuüksi peretoetusi üle 6200 euro aastas, mis on siis 2000 eurot rohkem kui sellel aastal. Veelkord, kui lühidalt kokku võtta, siis kavandatud mitmeid uusi makse ei tule. Meie majandus kasvab eeldatust paremini. Saame panustada rohkem meie riigi kaitsejõu ja perede heaolu kasvule ja riigi rahaseis on jätkuvalt väga heas korras. Aitäh! Nüüd on võimalus küsimusteks. Öelge siis palun oma nimi välja enne, kellele küsimus on ja küsime läbi mikrofoni. Ingrid Sembach, Hõbemägi, Kanal 2 ja reporter. Küsimus tervise- ja tööministrile. Kui palju need ravijärjekorrad siis peaksid selle kavandatava 32 miljoni või 34 miljoni euro toel lühenema? Aitäh!
Aitäh! Üks Eesti tervishoiu väga suuri pluss on olnud see, et Eesti tervishoidu ei juhi käsijuhtimisel poliitikud, kes ütlevad, et nüüd oleks vaja sellele diagnoosirühmale pakkuda selliseid ja selliseid võimalusi. Ja see, ma ei mõtle seda üldse naljaga, et on riiklikke süsteeme, kus ravikindlustus raha jagatakse otse riigieelarvest ja siis seal on üldiselt juhtunud, pole kaugele vaja vaadata, vaatame oma lõunanaabrid. Ja seal on reeglina olnud ikka see, et kui poliitikud hakkavad tegema eksperdi eriala spetsialistide otsuseid selles osas, et kuidas, keda ja kus ravida, siis tavaliselt läheb asi rappa. Ja seda meie ühtne avalik-õiguslik haigekassa süsteem on välistanud, siiani välistab seda ka tulevikus. Nii et valitsus ei ole arutanud ei seda, millistel erialadel, ega ka seda, millises osas ravijärjekorrad lühenevad. See on kindlasti spetsialistide parima kaalutluse otsus. Me ei ole ka nüüd, kui püüda sisuliselt vastata, siis haigekassa nõukogu esimehena loomulikult on mul ikkagi see vastutus olemas, mitte valitsusliikmena, aga me oleme nõukogus loomulikult seda arutanud, et see raha läheb just nimelt eriarstiabi teenustesse selleks, et tagada siis tänase metoodika alusel hinnatud põhjendatud ravivajaduse katmine aastaks 2020 100%. Sellest ei maksa nüüd välja lugeda, et aastal 2020 enam ei ole ühtegi inimest järjekorras. Kindlasti on, sest eks metoodikal on oma spetsiifika, et kindlasti on üks osa järjekordasid põhjendatud selle kaudu või selle tõttu, et inimesed ise tahavad teatud konkreetsel ajal, näiteks see puudutab endoproteesimist, et inimesed tahavad neid operatsioone reeglina teha suvel, siis kui neil on puhkused, siis neil on pikemalt taastusperioodid ja nii edasi. Mõned inimesed tahavad konkreetse arsti juurde saada ja sellepärast ootavad pikemalt järjekorras ja nii edasi. Aga me oleme sellega ka tervishoiu osapooltega kokku leppinud hea tahte leppes, et see raha läheb ravijärjekordade lühendamisse ja selle hinnatud ravinõudluse katmiseks. Nüüd see, millistes lepingutes ja millistel erialadel, millistel haiglatele see läheb, siis seda on tänas seisuga veel vara öelda, et läbi rääkimised tervishoiuasutustega alles algavad. Ma olen loomulikult erinevalt tervishoiuasutustelt küsinud, et missugused nende vajadused või kõige suuremad vajadused on. Ja on üldiselt öeldud, et kuna viimaste aastatel on olnud päris kiire statsionaarsete ravijuhtude vähenemine, nii ütleme tervishoiu sisulisel põhjusel kui ka eelarve kokkuhoiu mõttes, siis seal on hetkel kõige suurem murekoht, et enamik statsionaarsed patsiente tuleb paljudes haiglates, tulevad erakorralistena läbi kiirabi, see tähendab, et plaanilist statsionaarset tööd tehakse väga vähe ja see tähendab, et plaanilise statsionaarse töö järjekorrad on erakordselt pikad, nii et eks see on, saab olema tõenäoliselt selline suurim prioriteet, kuhu sellise raha vähemasti esimesel aastal läheb, aga täpsed erialad ja seda mitu protsenti siis siin või seal järjekorrad lühenevad on täna veel natuke vara öelda. Ma jätkaks enam-vähem tervishoiu teemadel. Mida te arvate sellest intellektuaalselt päris huvitavast ideest kaotada siis igasugune selline ühesõnaga kaotada see lagi ravikindlustatutele või et iga inimene, kes Eestis elab, pääseks arsti juurde välja, hoolimata sellest, kas ta makse või mitte, et iga inimene pääseks ligi. See võimaldab tõenäoliselt vähendada ka emode koormust ja suurendab tõenäoliselt üldarstide, aga kuidas teie sellele vaatate? Aitäh! Kuna see on minu idee, siis ma arvan, et see on hea idee. Loomulikult on, et aga see on üsna põhimõtteline muutus Eesti ravikindlustussüsteemis, mis tähendab seda, et loomulikult seda tuleb väga põhjalikult analüüsida, seda hoobelt teha ei ole kindlasti õige. Ja sellega me ka tegeleme, Sotsiaalministeerium seda analüüsi praegu valmistab ette selleks, et selle kulud ja tulud nii lühikeses perspektiivis kui pikas perspektiivis kokku lugedes on oma ette üsna kompleksne ja mahukas teema. Nüüd mina lähtun kahest põhimõttest. Esiteks, ligipääs tervishoiule kui ühele ühiskondlikule baasteenusele peab olema kõikidele inimestele tagatud. See on selline väärtuseline hoiak.
Teine on efektiivsuse, ka sealhulgas meditsiinilise efektiivsuse teema. Meil on täna umbes 90 000 inimest, kellel on küll ravikindlustus vähemalt üks kuu aastas, aga ei ole tervet aastat. Ja inimesi ravida niimoodi, et üks kuu ravid, siis ei ravi, siis jälle ravid, sõltuvad sellest, kas inimene on juhtumisi ravikindlustus või mitte. No ei ole mitte kuidagi mõistlik ega loogiline. Teine asi, need inimesed, kes on pikemat aega järjest ravikindlustamata. No, meil on alust arvata, aga analüüs peab seda täpselt ära näitama. Nende inimeste puhul on siis kontrollimata või järelvalveta kroonilisi ja muid haigusi arenemas rohkem kui ülejäänud inimestel, kes käivad süsteemsemalt perearsti juures ja nii edasi. Kuna me maksame ravikindlustamata isikute vältimatut abi nii kui nii ühisest riigieelarvest kinni umbes 10 miljoni euro ulatuses aastas, siis need inimesed jõuavadki läbi kiirabi, läbi emode, lõpuks ikkagi tervishoidu ja me ikkagi maksame selle ravi eest, kuna me ei saa inimest abitajata. Ja siis, kui nad sinna jõuavad, siis reeglina nende ravi on oluliselt kulukam, kui siis, kui nad oleksid süsteemse tervishoiu siis süsteemi vaatluse all ja selle kaudu saaksime ka osa olulisi haigusi palju tõusamalt ennetada. Nüüd põhiline vastuväide on olnud selles, et ravikindlustus on üks olulisemad motivaatorid selleks, et maksta ametlikult palka. Ja eks aastal 2000, kui Eiki Nestor aigakassa süsteemi lõi, siis see tõesti oli üks olulisemaid argumente, miks ta sellisel viisil ka siduda. No tänaseks on ikkagi Eesti ühiskonna, Eesti inimeste maksu distsipliin usk selles, et kui me ühiselt panustame rohkem oma maksu, siis me saame ka paremat teenust vastu, on oluliselt tõusnud. Maksuametil on palju paremini arendatud erinevaid meetmeid, kuidas maksupettustega võidelda. Olgu selleks käibemaksu deklaratsioonid, mis tegelikult võtavad suure hulga nii-öelda deklareerimata sularaha ettevõtetel üldse käibest välja. Olgu selleks töötamisregister ja mitmed teised viisid. Aga loomulikult see on üks teema, mida me rahandusministeeriumiga kahtlemata peame arvestama või arutama, et kindlasti eesmärk ei saa olla see, et ravikindlustame inimesed ära ja kui selle tulemusel siis kujuneb meil suur maksuauk, siis ei ole see muidugi ei riigirahandus ega ka tervishoiu valdkonna huvides. Nii et see on üks suur ja põhjalik arutelu, mida tuleb pidada, aga ma arvan, et Eesti ühiskond võiks selleks aruteluks valmis olla küll. Urmas Jaagant, Eesti Päevaleht. Küsimus peaministrile. Olete iljuti ühes raadiosaates öelnud, et maksumuudatusi enam nüüd enne valimisi, riigikogu valimisi ei tule, et äkki selgitate, miks nii-öelda maksurahu on 1,5 aastat enne valimisi nagu olulisem kui näiteks 2,5 või 3 aastat enne valimisi? Aitäh. Jah, et see üks raadiosaade oli eile Pikker Raadios, Eesti Rahvusringhäälingus ja ma ütlesin tõesti seda välja, et meil on hetkel ju vaidlus ühe maksuga, see on magustatud jookide maks või nii nimetatud magusamaks, et teatavasti president on selle tagasi saatnud riigikogule. Auväärt riigikogu peab otsustama, et kas ta hakkab seda muutma või ei hakka muutma ja teiselt poolt tegelikult see, et kui me toona seda arutasime valitsuses, siis oli ju ka see riigiabi luba teemaks ja et see, kas see riigiabi sinna tuleb või tule, et ka see tuleb läbi rääkida. Nii et see on see koht, mis ma ütlesin ka eile raadiosaates, et mis on lahtine, et ülejäänud maksumuudatused, minu mõnest rahandusminister ütles siin väga selgelt ju välja, et neid ei tule. Kas on parem 1,5 või 2,5 aastat, et 2,5 aastat te vihjate, ma arvan, eelmise aasta novembrikuule, kui tõesti kuskil 2,5 aastat jäi toona järgmise korraliste riigikogu valimisteni, uus valitsus tuli ametisse, tegi oma ettepanekud, näiteks seal hulgas, et me ei tõsta majutusasutuste käibemaksu, mida sooviti ju tõsta 14%-le, tegi ka muudatuse selles osas, et diislikütuse aktsiis ei tõuse 2018. aastast, aga jah, tegime ka otsuse näiteks alkoholi osas, mis on lahja alkohol, õlled, mis on vein, et seal me näeme aktsiisi tõusu ja just seoses sellega, et vähendada alkoholi tarbimist ja parandada tervise aspekti. Aga ma arvan, et tänasel hetkel arvestades ka, et see koalitsioon on tegelikult teinud 2016 november väga põhjalikult vaadanud eelarvevõimalusi 2017 kevadel riigi eelarvestrateegia raames, nüüd 2017 sügisel järgmise aasta raames, et selles mõttes ma arvan, et need fiskaalpoliitilised muudatused on ära otsustatud ja ma ei näe siin ühtegi võimalust, et me tuleme mingi uue
maksuideega väga tugevasti välja. Ühe lause siia juurde lihtsalt ütlen, et see on nüüd õiguskantsler Ülle Madise siis mõtte edasiandmine vabas vormis, et uuel valitsusel on demokraatlik mandaat selleks, et teha muudatusi Eesti erinevates seadusandlikes siis tükkides või erinevates eluvaldkondades. Ja selleks, et seda realiseerida, peab olema valitsusel loomulikult võimalus ka vaadata erinevaid maksupoliitilisi võimalusi selleks, et nendele muudatustele, millest siin palju täna juttu oli, leida ka vajalik rahaline kate. Nüüd Eestis luuakse kõiki valitsusi selle eeldusega pärast Riigikogu valimisi, et nad kestavad 4 aastat, aga kõik viimased perioodid on näidanud, et vähemalt 2 valitsust Riigikogu perioodi sisse mahub. Ja see tähendab seda, et meie demokraatlik tsükkel on toonud kaasa selle, et Eesti maksupoliitika suurem või väiksem muutmise selline revisjon toimub umbes iga 2 aasta tagant, tulenevad sellest, et tulevad uued valitsused. Nüüd kindlasti, kui saaks anda pikemaajalist sellist raami ja kindlust ette, siis oleks ettevõtluskeskkonnale kahtlematult hea sõnum. Aga eks demokraatial on oma võlud, aga demokraatial on ka oma valud. Huko Aaspõllu, PNS. Mul oleks küsimus siis kõigile ministritele, kui me nüüd selle eelarve valitsuse tasandilt saime kokku lepitud, mis sealt välja ja mida oleks tegelikult tahtnud? Oi jumal! Aitäh selle küsimuse eest, et ma ei tea, kui palju härra Seaver meile aega annab selle pressikonverentsi osas, aga kui küsid, et mis sealt välja jäi, et eks ju riigieelarve strateegia menetluse käigus selle aasta kevadel olid ju erinevad lisad, ehk need lisad, mis kus oli eri arvamus ministeeriumide ja rahandusministeeriumi vahel, mitte eri arvamus sellepärast, et rahandusministeeriumi ei toetaks, vaid lihtsalt neid võimalusi, rahalisi võimalusi ei ole. Ma ei öelnud nii sama, et see riigieelarve on tehtud vastutustundlikult, see on tehtud kindlasti selles suunas, et valitsus jätkab tugeva fiskaalpoliitika kursil. Mis sealt välja jäi, et mis teemad olid siin laual, et eks paljud investeeringud näiteks, mis on hetkel, mida kindlasti saab Eesti piires teha, olgu see seotud taristuga, olgu see seotud rongiliiklusega, et olgu see seotud meditsiini või haiglate valdkonnaga, mida Eugeni just ütles, et kindlasti olgu see seotud haridusvaldkonnaga, et eks neid valdkondasid, mis on eelarvest täna väljas, on palju, aga me peame tegema eelarvet, mis on realistlik, mis on tasakaalus, mis on kindlasti vaatab tuleviku, mis on jätkusuutlik, ja pigem ma arvan, et me peame keskenduma sellele, mida me suudame selle eelarve raames ära lahendada. Neid küsimusi on palju, et aga kindlasti on ega Eesti riik valmis ei saa. Nii et ma usun, et need vaidlused 2000 ja arutelud 2018 riigieelarve strateegias jätkuvad ja loomulikult järgmise aasta lõpus ülejärgmise aasta eelarve osas. Aga te küsisite kõigi käest, nii et eks kõik saavad. Mina olen kahes valitsuse liikme ametis olnud ja ma olen tuvastanud ühe seaduspära vähemasti 2 ministeeriumi puhul. Et selleks, et äärmiselt hädavajadust ära täita, on vaja 100 miljonit. Ja kui me lihtsalt selle kokku arutame, siis tõenäoliselt ma arvan, et kõik ministeeriumid arvavad, et neil ei kokku umbes 1,5 miljardit puudu selleks, et kõik äärmised hädavajadused ära täita. Siis kui sinna juurde panna need asjad, mida veel võiks pikemas vaates teha, siis ma arvan, et tuleb umbes teine riigieelarve otsa, aga selles mõttes nii me elame. Ja kolleegid siin rääksid jälle ilusti põhituuma ära, aga mina võib-olla lisaks ja nii palju, et ma arvan, et selle aasta eelarve ongi need eelistusene prioriteedid, mida leitakse see koalitsioon, et tuleb ära teha. Nii ei saa kunagi küsida, et kui võt ees lake ei oleks, et mis me siis teeksime. Eks küll need ideid on palju ja soove on palju. Meil on võimalused, me peame aitäh ütlema neile, kes makse maksavad, kes võimaldavad meil siin raha jagada. Ja meie ülesanne on seda vastutustundlikult teha. Ja ma arvan, et tänane riigieelarve ongi selles mõttes hea näide, kuidas koalitsioon
koos töötab, et vastutustundlikult mitte selle asemel, et võimaluste piires eelarve ära kulutada, just leidsime, et üritame pigem kokku hoida natuke. Urmas Jaagant Päevalehest, üks küsimus rahandusministrile. Kuna majandusolukord on paranemas ja ka prognoosid näitavad, et läheb paremaks, kui palju reservid kasvavad, mida soovitatakse enamasti headel aegadel koguda? Aitäh! Aitäh! See diskussioon on ühtepidi päris huvitav, et millal siis järsku need head ajad kätte jõuavad ja millal see hetk on, millal on buum. Ja kui me vaatame aastaid tagasi, siis võib öelda, et Eesti majandus on 7-8 aastat paigal tammunud. Iga aasta on tehtud prognoose, et läheb paremini ja siis poole aasta pealt neid jälle alandatud. Ja nüüd, kui lähebki peale 78 aastat ootamist majandus on natuke paremini, kas see on siis buum? Meie potentsiaal on tegelikult võib öelda palju kõrgemal ja see ongi nüüd see vaidluse koht. Ehk täna ma mõtlesingi, et tõenäoliselt analoogsed küsimused ju tulevad, et kui ma lastega hommikul putru sõin, siis mõtlesin, kuidas ta kõige lihtsam nagu seletada oleks. Ja võib-olla see võiks olla niimoodi, et pere ootab, et pere isa saaks palgatõusu 7 aastat, et saaks pudrule moosi peale panna. Ja siis, kui ta üks päev saab selle palgatõusu, siis tuleb koju ja ütleb, et ta ei pane moosi peale. Selle pärast, et öeldakse, et nüüd peab hakkama raha koguma, me peame kokku hoidma. Et see tegelikult on laiem teema ja arutada, et mina ütleks niimoodi, et tegelikult hea on see, et majandus on pöörand kasvule ja reservid vähenevad, aga me ka maksame laene tagasi. Kui tohib lisada sellele, et aga kindlasti selle eelarve puhul on jälgitud ka ja järgitud ka seda Eesti vanarahva tarkust, et igal juhul hoidiseid tuleb sügisel koguda, panna sahvrisse või keldrisse ja see sama näide, mida rahandusminister tõi, et selle edasiarendus on kindlasti ka see. Selle näide on tegelikult see, me ei saa vaadata ju ainult reserve, me peame vaatama alati reserve ja riigi võlga või võlakoormus koos. Ja kui me täna vaatame riigi kassa võlga 2018, siis see väheneb 472 eurolt 454 eurole. Et nii nagu peaminister ütles, et vaatame nüüd neid asju koos, et kindlasti aastal 98, kui tuli Vene kriis peale, siis sel hetkel oleks tahtnud, et ka reservid oleksid oluliselt suuremad. Tänas seisuga olles osa Euroliidust ja euroalast on meie, ja vaadates tänast seisu ümberringi, on meie laenamise hind niivõrd madal, ja meie võlakoormus konkurentsitult kõige madalam mitte ainult Euroopa Liidus, vaid kogu OECD-st, nagu OECD peasekretär hiljuti on öelnud. Et see, et meil on ühelt poolt, on ju, kas on reserve rohkem või vähem, see on pigem rahavoogude juhtimise küsimus. Täpselt samamoodi oleks võinud kasvatada reserve ja võtta väljast laenu ja oleks ka mitte midagi juhtunud. Et üks asi on absoluutnumbrites reservide summa, teine asi on vaadata seda protsendina SKP-st, mis tegelikult mõõdab seda nii-öelda riigi rahanduse jätkusuutlikus. Miks me sellest räägime? Me räägime sellest, et kui Eestis peaks tulema majanduslangus, no tõenäoliselt osana siis globaalsemast majanduslangusest, et kas me oleme võimelised teenindama oma olemasolevaid kohustusi, kui palju peab siis riik sellega kohanema. Ja no vaadates Eesti tänast võlakoormust ja mis on tegelikult järgult jätkuvasti languses tänaste prognooside pealt, meil ei ole mitte mingisugust küsimust, et me suudame täiesti rahulikult mitu aastat elada ja oma kohustused kõik ära katta. Kui tohib, siis ma lõpetan sellega, et kõigepealt suur tänu teil tulemast. Ma tänan sotsiaaldemokraate Jevgeni Ossinovskit, ma tänan Isamaa Respublika Liitu, kindlasti Toomas Tõnistel ütlen suur tänu rahandusministrina selle protsessi vedamisel, et see eelarve on kokku saanud ja täna saab selle esitada ka Riigikogul, et see on kindlasti olnud usalduslik ja koostöövaimus tehtud eelarve. Aitäh! Pressikonverents on läbi, suur tänu kõigile! Aitäh!